Sally, Tamo, Tracydo, yang wazarabani. Aina ija fanglani khangadi, mana harauzagadabdo, mitta ure. Mana mafam sana leramadi, ai thawai nungaini. Natradi, mabu mafam khangdradi ai, thawai yang wani Tamo. Romeo, hoine, hayeng jalurase hairedana. Sally momon nokjarami. Tamo, ibani ijase, kai maming thonsige. Romeo momon noklami. Aduburo, nupa oiragana micro Romeo, aduga nupi oiragana micro Sally. Sally, mina hangi se phagi ki type ta yam phagi ta thoi. Romeo, se ai hairage se. Nupa oiragana lamjingba natraga lamnganba. Nupi oiragana lamnganbi yaraba. Sally momo nokjaduna mathanta sonjay lamnganba. Mathangi numita Sally ga Romeo ga Tracy gi khungangduda laklami. Romeo, tomba gari khamo swaida. Romeo gari dagi kumtharaklami. Sally su kumtharaklami. Pandukan amada maunaha khara phamduna leirami. Romeo, itaima, kainom tangjage. Swaida Tracy ko binupi ama. Maunaha singdu ingak ngaklami. Maunaha amana Tracy ko ba noibu tabrane. Amana mo tadeda khangdebu. Tracy ko budi khangde. Kayumno kanagi imungno. Sally, magi mamana yokpane. Ani suba mauduna mamana yokpa. Kana oizano dudia. Ahan bagi mawaduna. Tracy ko budi ekwai lagai study khangdebu khara chalaga hangbiyo. Romeo, funny. Makoi ani su gari da tongkhatlami. Sally mathwai inung nungai zaramde. Lambi da nupa ani khak chatpa urami. Romeo, ibungo kainomta hangeba. Swaida Tracy ko nupi amaga khangba lakpro. Nupa aduna khangdebu Tamo. Swaida Tracy ko budi tade. Nupa singdu chatkirami. Sally, Tamo, magi mamagi mamingdu khangbro. Magi mamagi mamingdu tawraga hangse mathangdadi. Romeo hoigi gari du sum thautarami. Lambi da Tracy da adum yetuna leiba nimaiga mamanaba kharaga chattuna leiba urami. Romeo, kainomta hangjageba. Nimai sak khara kakna. Kari. Romeo, swaida Tracy ko binupi ama khangbibro. Mado magi mama amana yokpane. Sigi khunsidagine. Magi mama do handak police naga pharubane. Nimai wakhal ngai hak khalami. Adubu magi mityeng dudi yamna sathiba mityeng ni. Maga lakminaba mamanaba aduna chirol tawrami. Naubi oizalo. Nupa aduna Imphal daga leirubro. Romeo, Imphal da matam khara leirame. Aigi yumda leirambani. Nimai, adudi som Romeo. Romeo, mane. Tracy gi leifam khangbiradi amukta haibiyuba. Nimai, swaida Tracy ko balaite. Nupa amana, som na hairido naubi swaidana oiramni. Romeo, hoi amabu oirasu magi leifamdo amukta takpiyo. Nimai, somna la ise kai thabakino. Nangna vote ki namada nupi mayam lolaga khungang asigi icham chamjabi naubi busu mayum makai palaga nangna nangi atombi oheli haise chumbra. Aduga amuk khangu thakta leiman chalhalaga thambirame. Haujingna amuk karigi mabu thiribano. Naubi do haujikti aina lawre. Ibani luhongduna leire. Romeo, nangi wakhaldo onare. Aina Tracy bu aigi ichanupi amagum loina khibani. Nangna maga luhongduna leire tabada ayam harawe. Aigi wife na mabu uninge haiduna lakpane. Nimai, noina naubi unabagi na tik leite. Mafamase thadoktu na chatkibana noigi apaba oigani. Matang asida Romeo khumfam khanglamde. Romeo, lao Sally, chalasi lao. Mafam asida amu handa la oidabane. Romeo gari da kakhat kirami. Sally mathwai nungai zaramde. Adubu maithong da momon noksanaduna. Sally, Tracy do luna tawbiyo. Madi yam chambane.
Selisu garida kakhatlami. Ngasidi Romeo su mathwai nungaittabagum tawrami, Selisu ungduna leirami. Romeo na ungbaduda Seli mapuroibaduda haifet yenglami. Romeo, tomba, yari thawro. Somdana Kelin ungduna leirami. Kelin gi mama, ibe ma, nang na tawrise yam chumde ko, ima kaya yaning de he. Kelin, haujikti divorce tawnare, maga ega mari amta lainadre ima. Mama, nang na khaliba wakhaldo yaroine ibe ma nangbo. Ima su khanba yaba khalabani, adubu Romeo na yarakani thajadre ne. Kelin, Tamo na aibu thamoi sena nusibane ima. Aigi wahai amana Tamo gi pukning wakhal pungpar pathaba ngamale. Mama, khangdre imadi nang na thokpa tawro ko. Kelin, ima na ingon thawna pibiyo. Moi mama duda ima na haipet hawdopiyo ba ima. Tanza duda Kelin masa nungaitabagi mawong tawrami. Kelin prap chenthoktu na khanglami. Magi matawdu uhobagi mama su chenthoraklami. Machagi matawdu mama su haifet khanglami. Mama na, Karino nang na tawrise, haujik po. Kelin, ima, ay kaisu tawde. Mama, ngay ko, ima da siyang na hayo, ima da walot ka no. Kelin, ima, ay mama oidora ba ne? Mama, Karino nang na hayrise. Adudi angang sigi mapasi Michael. Ibema, hayeng mak nangbu imana Michael gi manakta thinbirage. Nakhoi ani amuk hana hanjanaro. Kelin, ima, ibani divorce tawrasidi. Ai maga amuk hana hanjanaba pamdre ima. Mama, adudi hayo, nang na pami se kaino. Kelin, ima, ai su khanpham khangdre. Mama, khangdaba yaroi. Nupa dusu hekta khaina thokpa. Amadudaisu amuk chenthorakpa. Haujikti nang kaidauge khallino. Mapa yaudana angang se yoke khalliro. Hayengmak Michael gi manakta aina chatluni. Phibam masi yaure haiba madi khangdaba natro. Kelin kappaga, ima, ai maga amuk hana leiminaba ngamaroi. Aibu ta Romeo gi manakta oina thinbiyo ima. Mama, hai, lamget lam haibi. Nangi phibam aduda aina kamaina ina masakhi da hairu doino ne. Ngau nu ne nangbo. Nupa yam koibase ngawe do nangonda thoaba kainom tawre ne nangbo. Soidana kaudana tanbira ani ne. Kelin, aida Romeo ga hanjada ba pame. Aduga Michael soidana wakhal tarakani ima. Mama, adu yaroi ne. Haujikti nangbo mina phajana ngangna biraroi. Ima Michael da Ningthouja na haige. Kelin, ima, ay angang se mangan kiba pame. Kelin na adum na hairakpaduda mama do ingak-ngaklami. Mama, kari gi manghan doiba. Nang nupi natro. Kelin, ima, ay Michael ibani ki oiba mari. Ibani laiminarami haibagi khudam amatta thamba pamdre. Mama, haujikta nahan makhaina khaluraga haujikna mara laijadraba angang dubusu awafamda tahantoriba. Angang se manghan ba yaroi. Ai hayengmak Michael gi manakta chatluge. Somdana Romeo Tracy hoida chatlubada nimaina hairakkiba wahaidu ningsingduna leirami. Seli su ungduna leirami. Seli, mana mafam sana laikkiba budi phaida. Romeo, Seli, Romeo, aise yam phatte ko Seli. Aina tawrise yam chumde ko. Tracy bu lana laubikibasi ai nungaite. Seli, mabu magi nupaduna luna tawbiramadi phani ko. Romeo, tawbibo oisanu. Seli, ibani gi angang yaudore se mana khangadi yam haraujagadabane. Adubu unahaningdra male. Romeo,
Matang chabada thengnaba phangjani. Haujikti kaisu khalanu se. Ibani gi khalo. Seli, aigidi tamona aigidamakta lepibasimu thamoina penjaba leite. Romeo, Seli, nungsiba haibase kaino? Nungsibagi arthase karino? Karigomba aina nangse aigi nupi oina phanglamdradi mapok ase nungsiba khanglamdabasu yai. Seli, yare cho, ai kaisu harauhanbiranu cho. Romeo, nangbu harauhanba natiye Seli. Hoi, ai matam khara ngaurure. Aina wakhal khanta haudabadagi nupisu lolure. Adubu pumnamak nangi asengma nungsibase khangnaba oirame. Aingonda para amadi tamhale. Adubu haujikti ai nang nattaba nupi amta hanna phau yeningdre Seli. Haujikti ai nangbu nungaina thambiba pame. Handaki election sidang yengkige. Handaksu katrabadi ai vote amuk hana leparoi. Seli Romeo da ngathazarami. Romeo su Seli bu haifet consent birami. Seli, handaki vote se tamo soidana kadaba yadabani. Romeo, handaksu nangi nasanabido torokanu ko. Seli, nasanaroi cho. Handakti aisu campaign chapado yengo. Romeo, nangbo mingonda vote khomba haigadro. Seli, haini na. Romeo, kamaina haidoba, hairone. Seli, aikoi tamo da vote pibiyo. Tamo se mamit khara ngauzarasu prajagidi yam khanjabane haidoba. Romeo, Somdana Tracy paikhomba magi haukraba wari pumba liduna tahalami. Wari singadu taraba matung paikhomba. Nangi wakhalonbu aina thagal enaubi. Wari asi taraga aina nangonda warauba ngamde. Adubu pumnamak haukre. Ai ngasisu nangidamakta lepli. Ai nanga punna hingminaba pame. Nangna asengba ama haidribanina aisu imada haudokpa ngamdre. Tracy, aina yaraga imaga pabungana aibu pamdradi kamain tawne? Paikhomba, aiga ne laiminadoise makhoi anina su soidana yarakani. Tracy, da paikhombana aigi wari khanglaba fawba aigidamakta lepibase aigidi laibak phabane. Adubu Paikhomba, adubu natte yare hairo. Nangna khange na kayam koire aina ngaira ise. Somdana aidi nangbu nungsiba nongmagi sum hengalakli. Ai nangbu thamoi sengna nungsiye naubi. Ngasidi nangi asengba amadi haibiro. Tracy, hainaba leibane. Nupi aikhoidi aikhoina pamjaba nungsijaba nupabudi aikhoibu oina nungsibiba nupada oina layona. Aisu khanba yaba khaleda Paikhomba. Ado Paikhomba tumina yamna khaurangna taduna leirami. Tracy, ado da Paikhomba aina su da Paikhomba bu nungsiba khara haurakpugum tawe. Ai da Paikhomba na hairibado yarage. Paikhomba haraubagi ngamkhai leiramde. Asengba iro naubiya. Tracy, aisu khanba yaba khalabane. Adubu da Paikhomba migi mamangda phajade. Ibani launa lainadribanina sumaina machi da unabase unaroise ai pamde. Ima hoina uragasu phajade. Paikhomba, hoiba nangna pamdabado aisu tawroiba. Horendi ima da hairage. Aduga ibani gi lohongba ama sindoknaba. Hairaga Paikhomba mathanta murum sonduna chatkirami. Tracy sor sangna hondokjarami. Mathanta khanjarami. Aina tawribasi chumibra. Da Paikhomba da yare de haidokre. Adubu aigi thamoi sinadi marol ama loli. Mabudi mikuk ama phau kawba ngamdri. Adubu aigi khongthang asina mabu kawba ngamnaba thangkiba khongthangni. Masibu aigi irala. He nungshiba nga iko nangse. Nangi asengwa maisha phangkhrabi thamoi sinadi nangbu ngasi su kawba ngamdri. Aigi thamoi nungda leiriba magi nungsibase tapna mangkiba oisanu. Mabu ngasidagi aigi ibung amagum khanba ngamba oisage. Aduga karigumba da Paikhomba hoigi imungna yaraktrabadi aidi yumsida tangduna leiribani.
ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯦꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯆꯅꯤꯡꯕꯩꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯇꯊꯤ ꯇꯊꯤ ꯆꯩꯕꯤꯔꯛꯑꯦꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯣꯔꯤꯕꯣ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯃꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯎꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯦ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯏꯅꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣꯕ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯃꯄꯤ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯌꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣꯕꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯜꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯇꯥꯃꯣ ꯔꯣꯃꯤꯌꯣꯅ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯂꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯁꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯨꯛꯇꯥ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯦ ꯀꯦꯂꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯂꯤꯟ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯛꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯛ ꯏꯟꯁꯟꯕ 이마는 노무다 나자 이건다 아파바 아마타 딱비키브로 아시기 юм세 투가유 아두 타우 아다 타우 각다 나트로 누피디 마마기 리쳇 라우버네 이마 아이수 렙크라바 와삭네 아묵 홍나로이 아이 타모 로미오가 우나게 아이기 이랄 뽐바 ngakpio 하이사게 아이 아토빠 아마다 yum palure 아이 마이켈가 랑미네 고이미네 adubu ai mangonda laige na di khankiba laite ai ga maga matam khara laiminarakpado ai ma bu nungsiba ngamde mama chummi mama ama oina ai su yamna soidi soire aina paisa aduda urubagi aina ichana no pi leiraba nupa amada chenbada aina saurude amuksu romeo na bhot karak trabada isa nupi na nupa atopada amuk chenbada aina nungai yai phaba imung ni khanna aina kaisu saurude karigumba asawbagi wa amatta phawba ngangrude Kellen yare se ima ai bungakta ingna potan biro ai hausi kanaga su wari saba pamtre ithanta ingna leizarage Kellen gi mama machanupi mathwai nungaite haiba khanglami adubu wa ama phaw haiba ngamdana kadudagi thokhirami Kellen chokri aduda nga thaduna phamlami mamittu mapisu tap tap tarami mamit hek ushinbaga Romeo gi saktam sat chongthoraklami Kellen mamit khangpang panglami
ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕ ꯒꯨꯟꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ